Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai'un wa huwa alladzi azhara kulla syai'. Bagaimana ditasawurkan, dibayangkan bahwa menghijab akannya seseorang oleh sesuatu? Bagaimana dibayangkan bahwa menghijab akannya Allah oleh sesuatu? Wa huwa alladzi azhara kulla syai', padahal dianya Allah itu yang menampakkan akan tiap-tiap sesuatu. Bima asyraka alaih min nuril wujud, dengan apa yang geusinari lé Allah ateuehnya daripada cahaya wujud. Wa qad kana, padahal ada sebelumnya sesuatu itu dalam kegelapan adam, sebagaimana barang telah terdahulu likun. Jadi kiban tajak peugah, geupeugah lé Ibnu Athaillah, kiban tajak bayangkan lé geutanyoe bahwa Allah terhijab. Padahal yang membuat sesuatu yang lain nampak Allah. Hana mungkin yang membuat sesuatu yang lain nampak Allah, Allah terhijab. Berarti yang menghijab tanyoe ngon Allah, na apa-apanya yang lain. Allah hana terhijab. Inoe meusti untuk talhôh jeuem lam seupôt. Malam maté lampu, han deuh takalon jeuem. Tanyoe taneuk pajoh sawo. Untuk talhôh jeuem nyan pakai senter. Jeuem deuh, senter hana deuh mungkin. Kiban cara ilhôh gob lé lampu meunyoe droe hana deuh. Bèk hu lampu, tapi jeuem beudeuh taeu ban tagôt senter, lampu hana hu. Ataupun ban tagôt saklar bak bintéh, deuh laju musala inoe watèe malam, lampu hana udép, hana hu. Ha, mungkin kah? Ha, nyang neupeugah lé Ibnu Athaillah, kiban meugamba bahwa dihijab akan Allah lé sesuatu, padahal Allah yang menampakkan sesuatu. Kiban cara geupeunampak lé Allah dengan barang nyang ka geusinari lé Allah ateuehnya daripada cahaya wujud. Padahal ada sesuatu itu dalam kegelapan adam. Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai'un wa huwa alladzi zahara bi kulli syai'. Bagaimana tergambarlah bahwa menghalangi akan Allah oleh sesuatu, padahal dianya Allah itu yang nampak pada tiep-tiep sesuatu. Pakon Allah nampak pada tiep-tiep sesuatu, mana buktinya? Hatta ustudilla alaih, hatta istadallal alaih mustadilluna bil asya', sehingga menjadikan dalil ateueh Allah oleh orang-orang yang menjadikan dalil dengan sesuatu. Allah bak rata sagoe nampak. Bukti jih ngon taeu, peue kheun, gunong jeuet keu dali na Allah, taeu laôt jeuet keu dali na Allah, taeu krueng jeuet keu dali na Allah, taeu binatang, boh binatang rayeuk, boh binatang ubit jeuet keu dali na Allah. Kiban cara tapeugah Allah terhijab, padahal Allah nampak pada tiep-tiep sesuatu. Buktinya, orang-orang menjadikan dalil sesuatu itu untuk menemukan Allah. Bagaimana kheun keudroe Allah Taala, "Sanurihim ayatina." Selagi akan Kami nampakkan mereka itu akan tanda-tanda kebesaran Kami, fil afaqi, pada segala penjuru, wa fi anfusihim, dan pada diri mereka itu. Segala penjuru yang na lam alam bumi nyoe jeuet keu tanda kebesaran Allah dan pada diri geutanyoe. Kiban cara tapeugah Allah terhalang, padahal Allah nampak pada apa saja benda. Nyang kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai'. Bagaimana digambarkan, dibayangkan bahwa menghalangi akan Allah oleh sesuatu, wa huwa alladzi zahara fi kulli syai'. Padahal dianya Allah itu yang nampak dalam tiep-tiep sesuatu. Id huwa al-mutajalli fiha bi mahasini sifatihi wa asma'ih, karena dianya Allah itu yang menampakkan diri dalamnya sesuatu, dalam segala sesuatu dengan yang bagus-bagus pada sifat dan nama-namanya, nama-namanya Allah. Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai' wa huwa alladzi zahara li kulli syai'. Bagaimana digambarkan bahwa menghijab, menghalangi akan Allah oleh sesuatu, padahal dianya Allah itu alladzi, zat yang nampak bagi tiep-tiep sesuatu, fi tauri dzalika syai', pada tingkatan demikian syai'. Menurut tingkatan syai', menurut kondisi atau hal syai'. Allah nampak bak apa saja benda dalam dunia nyoe menurut tingkatan benda nyan. Karena demikian, menurut tingkatan benda, ada sesuatu itu yang bersujud selalu kepada Allah. Ada sesuatu itu selalu bertasbih dengan memuji Allah. Walakin la nafqahu dzalik, tetapi tanyoe manusia hana tateupeue hana tanyan. Bak mamplam itasbih, ha, bak limeng ideh, ha, isujud keu Allah, teuh hana tateupeue, hana tasadari. Ha, kiban cara tapeugah Allah terhalang ngon geutanyoe, padahal Allah deuh bak setiap benda apa saja. Bukti jih na benda-benda lam alam nyoe nyang sujud keu Allah, tasbih keu Allah, cuma tanyoe hana deuh tadeungoe, hana muphom. Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai' wa huwa adh-dhahir qabla wujudi kulli syai'. Bagaimana tergambar bahwa terhijab akan Allah oleh sesuatu, Padahal yang Allah itu telah muncul, telah ada sebelum adanya tiap-tiap sesuatu. Huwal awwal, huwal akhir, huwal zahir, huwal batin. Litahaqquqi hadzal ismi lahu, karena telah tahqiq ini nama Allah Az-Zahir bagi Allah pada masa sebelum ada permulaan, masa azali, wa abadan, dan selama-lama, tidak ada akhirnya. Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai' wa huwa adhhar min kulli syai'. Bagaimana tergambar bahwa terhalangi akan Allah oleh sesuatu, padahal yang Allah itu lebih nampak daripada tiap-tiap sesuatu saja. Karena wujud Allah itu lebih zahir daripada, karena wujud itu lebih zahir daripada adam. Ala kulli hal, ateueh barangkaban keadaan mantong. Barangkaban dan peugah mantong tetap yang nampak ata nyang na, kon ata nyang hana. Sedangkan na Allah na hakiki. Ha, maka hanjeuet tapeugah Allah terhalangi dengan sesuatu. Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai' wa huwa al-wahid alladzi laisa ma'ahu syai'. Bagaimana digambarkan bahwa terhalang akannya Allah oleh sesuatu, padahal dianya Allah itu yang maha tunggal, maha satu, yang tidak ada sertanya Allah sesuatu. Meunyoe ata nyang saboh tok hana terhalang ngon peue laén kan gét deuh biasa. Teuh bak teungoh lapangan tapeudong moto saboh inan, atau Honda, hana Honda-Honda laén inan, kan gét deuh. Tapi nyoe na Honda-Honda laén, atau na moto, ka teutôp kadang Honda tanyoe hana deuh. Sedangkan Allah Al-Wahid, Maha Satu. Masa tapeugah Allah terhijab, han deuh. Sedangkan Allah Al-Wahid, tidak ada sertanya Allah sesuatu. Id kullu ma siwa adam la wujud lahu ala tahqiq. Karena yang tiep-tiep barang nyang kon Allah tiada, tidak ada wujud baginya, itu pasti. Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai' wa huwa aqrab ilaika min kulli syai'. Bagaimana digambarkan bahwa terhijab akannya Allah oleh sesuatu, padahal dianya Allah itu maha lebih dekat kepada kamu daripada apa saja, malah lebih dekat daripada urat leher. Karena sebut meliputi, mana meliputi bak Allah ilmu. Karena sebut mengetahuinya Allah dengan kamu, dan ada sifat qayyumiyahnya Allah di atas kamu. Allah selalu geutadbir urusan tanyoe, selalu geuatur kehidupan geutanyoe. Allah geuihatah geutanyoe, barangkaho tajak mantong Allah selalu memantau, selalu mengetahui keberadaan geutanyoe. Berarti nyang paling dekat ngon geutanyoe Allah. Nyang ngon teuh bang ka tajak u Malaya, ngon tinggai gampông, hana teupeue lé kiban kondisi tanyoe idéh. Nyoe barangkaho mantong tajak, Allah mantong teutap geuihatah geutanyoe. Kaifa yutasawwar ay yahjubahu syai' walau lahu ma kana wujud kulli syai'. Bagaimana digambarkan bahwa terhijab akannya Allah oleh sesuatu, padahal jikalau tidak adanya Allah, ma kana, tidak adalah adanya tiep-tiep sesuatu. Hatta istadalla bihi syahidun alal asya, sehingga menjadikan dalil dengan Allah oleh orang-orang yang ka syuhud ateueh sesuatu. Lagée geupeugah lé Allah Taala, "Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid?" Adakah tidak mencukupi dengan Tuhan kamu, sungguhnya Tuhan ateueh tiep-tiep apa saja itu yang menyaksikan. Ya ajaban, alangkah mengherankan, kheun Ibnu Athaillah. Kaifa yadhhar wujud fil adam? Bagaimana nampak wujud pada ata yang adam? Karena adam itu gelap, bermula wujud cahaya, keduanya berlawanan, tidak mungkin bersatu. Kiban cara tanyoe deuh wujud bak ata adam? Hai nyang adam kan, nyang kon Allah, nyang kon Allah adam. Tapi lé geutanyoe manusia nyang deuh wujud bak ata nyang adam. Sehingga ragu keu wujud Allah, sebab Allah hana deuh bak tanyoe, nyang deuh bak tanyoe alam. Sedangkan alam nyoe gelap geupeugah adam jih. Ha, jadi hireuen geuh lé Ibnu Athaillah, alangkah mengherankan, ya ajaban, alangkah mengherankan bagaimana nampak wujud pada ata nyang adam. Ata nyang hana kiban sampai lé geutanyoe manusia deuh ata nyang hana nyan. Hireuen ulama tasawuf tanyoe. Jadi ureuëng nyan ata nyang na nyang deuh, ata nyang hana han deuh. Hireuen geutanyoe ata nyang hana deuh bak tanyoe. Ti hayeue that awak nyoe, hayeue awak nyoe lôn pike. Ata nyang hana bisa deuh. Ureuëng nyan ata nyang na deuh, wujud Allah tok nyang deuh. Wujud alam hana deuh sabab hana wujud alam. Geutanyoe alam nyang hana wujud nyoe deuh bak tanyoe, hireuen ureuëng nyang geutanyoe. Ha. Pi hireuen geutoh hana galakée meutai leumé bak tanyoe. Am kaifa yasbutul hadis ma'a man lahu wasful qidam? Atau bagaimana sebut hadis bersamaan man yang baginya man itu na sifat qidam. Kiban sebut hudus beserta zat nyang bak zat nyan na sifat qidam. Bunoe wujud kan sifat qidam. Wujud sifat qidam. Adapun sesuatu yang baharu lagée alam, hudus. Itu yang taakui alam nyoe hudus. Tapi deuh takalon wujud alam. Ha, nyan kiban cara meugamba geutanyong lé Ibnu Athaillah, kiban cara seubut hadis beserta ureuëng nyang bak ureuëng nyan na sifeuet qidam. Kon Allah maksud jih nyoe. Meunyoe tapeugah alam nyoe wujud, sama dengan wujud nyoe nyang wujud hakikat kan Allah nyang bersifeuet dengan qidam. Meunyoe tapeugah alam nyoe na wujud, kiban di sisi nyang laén tapeugah alam nyoe hadis. Kiban seubut hudus beserta benda beserta man nyang bagi nyan man na sifeuet qidam. Karena al-batil la yasbutu ma'a zuhuril haq. Sesuatu yang batil tidak sebut beserta zuhur haq, Allah yang Maha Benar. Lagée peugah keudroe Allah Taala, "Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil." Katakan olehmu, "Datanglah kebenaran, lenyaplah kebatilan. Innal batil kana zahuqa." Sesungguhnya kebatilan benar-benar akan lenyap. Jadi, meunyoe kebatilan benar-benar akan lenyap, pane jeuet tapeugah bak alam nyoe na wujud? Sabab wujud alam batil. Sabab jih adam mahdzun, adam yang murni.